Tini talkran talni salbrwi salmarini srang salo Teliamura YTF Block Committee song Uttor Pulinpur ADC Village bai khopjak Tin Goria kamio thangwi bukhuk Kajol Debbarma sal kwdwkma romwi hamya wngwi tongmanino thangwi chubai laikha. Aro Teliamura Political District YTF ni Working President Takhuk Manoj Debbarma tei Teliamura YTF Block Committee President Siddhartha Debbarma tei joto YTF song thangwi chubai laikha. Chwng tini oro Teliamura Block Committee ni bwkhaktwi chwng tini oro Duski ADC Village bai khopjak Tin Goria parao phai sokpai laikha. Tamni hinmale chwng miya puila chini YTF ni achaimani sal, first foundation salo chwng khobor mankha je chini bukhukjwk masa oro kwdwkma sal romwi hamya wngwi tongo hwnwi. Hinkhe aboni yagulo chini president tei Teliamura Block Committee borok uansuk laikha, jehetu chini kwbangma Tiprasa hasteo ba khe chini amchaio je hamya wngwi tongmarokno chubalainani hwnwi bubagrani dagimung bai chwng tini phailaijak oro. Hinkhe chwng nai mankha je chini rugi belaino serious ebong bini nukhung chaya, borok samung khai chalai tonglai jao, hinkhe borokni bwsabo tongo. Hinkhe o rugini ekdom mane aswk serious condition tabuk. Obono bo lukurokni thani kisa chubachu bo sano. Hinkhe aboni bagwino ang jotto chini Tripura hasteni kha gwnang lukurokno koinai je ani o je video no ya khe ba nai tongnai rokno norok bo kha kuar tongkha hinkhe kisa chuba di bono. Chini Tiprasa emni si tolao kwlaijak, bui bai swklwkjak tongo. Amoni bagwino chwng bachana nangnai, chwng sichana nangnai, chini Tiprasa bosongrokno chwng mwthangna nangnai. Haini bagwino jotto kha gwnang lukurok norok je mansak bono chuba di. Hwnkhe tini dara no kaisa kok swngna muchungo. Tini o jaga tamni bagwi kuthum laina nangkha? Belai khe hambai chini media person no. Chwng tini miya chwng khnakha chini Uttor Pulinpur VC bai khopjak Tin Goria kamio chini bukhukjwk khoroksa belai khai serious condition sak hamya wngwi thongmorok kwlaijak hinwi chwng khnaui ani Teliamura Block Committee ni joto sengkrak song tai chini phai manjak phaijak district committee ni working president chini Manoj sir bo, hwnkhe chini oro local ni koijon warriors rok bo tongo. Borok oro tini o bukhukjwkno naina hinwi phailaimani, hinkhe kiti miti je mantwi kha gwnang chini wngkha warriors rok chubalai kwlanglaino hinwi chwng uansuklai chwng tini oro phailaimani. Chwng nukphaikha o jaga rugi belai khe serious condition, hinkhe o nok, o rugini je bwsai eba bini buma bupha chini tabuk ADC ni je ADC haphangni chini sakhamya bedekni montri chini borom gwnang sir Komol Koloi ni thani bo chubachu sano. Bo bahai khe o rugino bo bahai khe chwng twlangmano, bo bahai khe tamo khaino abo borok pal chap maliya wng tongkha, aboni bagwi chwngno borok ri hinwi chwng tini oro ma phaikha. Hambai. Mama no kisa kok swngna muchungo. Nwngno oro to jora kolokma romwi sori hamya hinwi khnao.